ဒီနေ့နော် lesson စပြီးသင်ကြမယ်သင်ကြတဲ့အခါပထမအဆုံးနော် electrical အနေနဲ့ electrical service နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design report ကိုသင်ကြားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အိမ်ကိုတိစောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် electrical service အဲ့တော့ building electrical service မှာဘယ်လိုအစိတ်ပိုင်းတွေပါတယ်ဘယ်လို rule တွေနော်ဟိုတိစောက်ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာဘယ်အဆင့်ပြီးတော့ဘာလုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုသင်ကြားမှာဖြစ်တယ်Today's lesson is we are talking about the electrical service in the building and concept and the design report. The concept of the electrical design system and the requirement and the project step, those things will be delivered in the today's lesson. ပထမဆုံး electrical service ကိုတိစောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်စစရင်းရပါတယ်ဆိုတာ information ကိုစပြီးပေးရမယ်။ပေးတဲ့အခါမှာနော် executive summary ရေးရမယ် executive summary ဆိုတာကကို design မှာဘယ်အချက်လေးပါမယ်ဆိုတာပြောရမယ်။ကိုယ့် compliance ဆိုတာဘယ် rule regulation တွေနဲ့အကိုက်ညီတယ်ဆိုတာပြောရမယ်။ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်တိစောက်မှုအပိုင်းတွေကိုပြောပြမယ်။နောက်ပြီးတော့နော်ဆက်သွယ်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘာအချက်တွေရှိမယ်။ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီအဆောက်ဆောက်လုပ်တဲ့အတွက် background တွေနော်ကိုယ့်ရဲ့ပါဝင်တဲ့ထောက်ထားတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်အကြောင်းအရာတွေနောက်ပြီးတိုးတက်မှုကိုဘယ်လိုနီးလာနဲ့စနေလုပ်မလဲပြီးတော့ဘာလုပ်ငန်းတွေလုပ်မယ်ဆိုတာပြောမယ်ပြောတဲ့အခါမှာဆိုရင်နော် scope of work ကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် power supply တွေ lighting တွေနော် power supply system တွေ video အယောင်မီးပေးတဲ့စနစ်တွေနောက်ဆက်သွယ်ရေးစနစ်တွေနောက်ပြီးတော့ security access တွေ control တွေနောက်ပြီးတော့ဒီမီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်လောင်ကျွမ်းမှုကိုကာကွယ်မှုတွေပြောမယ်ပြီးတော့ခါမှာ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ principle ကိုရေးရမယ် design နဲ့ဘာတွေအခြေခံပြီးတော့ရေးပြမယ်နော် design နဲ့ပတ်သက်လို့နော် efficiency ဘယ်လိုရှိတယ်ပြောပြမယ်သူ့ရဲ့ quality control တွေနော် uniformity ကတညီတညွတ်တဲ့ဖြစ်တာတွေအဲ့ဒါတွေပြောမယ်ပြီးတော့မှ service delivery ပြီးတော့မှ power တို့ data communication တို့ lighting တို့ security တို့ဒါတွေကိုအသေးစိတ်ဆက်ပြီးတော့နော် design လုပ်ဝါမဲ့ principle ကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် so in the design system the firstly you have to prepare the summary core compliance summary is the detailed design overview detailed designs are information you need to provide in the meantime core compliance what kind of the compliance what kind of the core practice are included will also be the infrastructure and also communication system so you also need to explain about the designs background and also the design briefing document you need to provide in the meantime we also need to provide the core compliance had to be provided to the design so those designs are important aspect we had to provide it in the meantime after that you also have to write down the extent of the service in this case the design include the power supply system lighting communication security access control intercom system and the dry fire those are the important aspects of the electrical design in the building in the meantime you also have to write down the designs principle designs principles are based on the background of the design and cost and efficiency of the design and the quality control aspect, uniformity and serviceability. And then detailed aspects are that here you see the power supply, lighting, communication, security, dry fire. So those aspects are the scope of the work. Those scope of the work you have to be the detailedly described in the individual topic. Power supply chapter 5, data communication chapter 6. Lighting service chapter 7, security access control systems chapter 8. So this is for the design proposal and design document for the electrical design for the building construction system. Therefore, as a project engineer, your responsibility is you have to prepare the design. So you have to explain about the overall principle of your design and design compliance and also the detailed design aspect, design background and also the details are scope of the work. Those things have to be included in your building service electrical design project. ကြောင့်မလို့ building service electrical design project မှာဆိုရင်အခုပြောပြတဲ့အတိုင်းပဲ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะတခုစစရင်းက executive summary ရေးရမယ်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လို compliance တွေပါတယ်ဆိုတာရေးရမယ်เนาะသူရဲ့ပတ်သက်တဲ့ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့တော့ဘယ်လို quality control တွေเนาะ service တွေဘယ်လိုဆက်တယ်ဆိုတာရေးရမယ်ပြီးတော့မှเนาะအလုပ်ရဲ့ဘယ်လောက်အတိုင်းအတာဒီအလုပ်က
အကျုံးဝင်မှုရှိသလဲ scope of work ကိုရေးရမယ်ပြီးတော့မှ design နဲ့ပတ်သက် principle တွေနော်တစ်ခုချင်းစီနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုရေးသားမှာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်နော် design principle ဖြစ်တယ်ကြောင့်မလို့အဲ့ scope of work တို့နော်နောက်က compliance တို့မှာသက်ဆိုင်ရာ rule and regulation တွေကိုလည်းပေါ်ညွှန်းရမှာဖြစ်ဗျာbuilding code ရှိရင် building code ကိုပေါ်ရမယ် electrical ဆို electrical service code တွေကိုပေါ်ပြမှာဖြစ်တယ် so therefore the နော်regarding the code of practice and also the compliance you have to refer the specific specification guideline specific standard and specific building handbook those has to be referred those are the important aspect of the design principle ဆက်စပ်ရေးမှာကြီးတဲ့ခါမှာဆိုရင် design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပတ်သက်လို့ဒါဥပမာပြောတာပေါ့လေ power supply system မှာဆိုရင် Australia မှာဆိုရင် AS3000 ရဲ့ wiring rule တွေ cable ရွေးတာတွေကိုပြရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် lighting system နဲ့ပတ်သက်တဲ့ rule တွေနော် road lighting နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေစုပေါင်း general lighting နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေအဲ့ဒါတွေပြောရမယ်ဒါကဘာလို့ electrical ဘိုင်းနောက်ကနော်ဒီ construction ဘိုင်းကြတော့ဗာလဲဆိုရင် the national construction code အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ construction code က AS standard တွေရှိတယ်ထို့အတူပဲ telecommunication ဆိုတဲ့ Austin technical standard ကိုပြောရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့မှာအသုံးပြုတဲ့ cable အမျိုးအစားတွေ coaxial cable system တွေပြီးတော့မှကိုကနော်ဟိုကွန်ပျူတာတွေအစအမှသုံးမယ်ဆိုရင် information technology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ cable standard တွေပြောရမယ်ပြီးတော့မှနော် construction code တွေကိုလည်း refer လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်ကနော်ဟို fire alarm system နဲ့ပတ်သက်တဲ့ smoke alarm တွေနော်နောက်က automatic smoke detection system တွေအဲ့ဒီအချက်လက်တွေကိုတက်ဆိုင်ရာ cooperative တွေနဲ့နော် refer လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာဆိုရင် cooperative နဲ့ refer လုပ်တဲ့ခါမှာ national construction code of Australia နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီစာအုပ်တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် regarding the cooperative so for the electrical component in the Australian industry we had to refer the Australian AS3000 Australian wiring standard in the meantime we also had to refer the cable selection standard and also the national construction code regarding the emergency exit lighting, road lighting, general lighting, control the obstructive effect of the outdoor lighting. In the meantime, regarding the national construction code, we had to refer the appropriate extra robotic DC power supply technical standard, Austrian telecommunication technical standard, coaxial cable system. In the building, we also utilize the cable system and also the information technology we are using a computer therefore the appropriate international standard related to this information technology you also have to report in the meantime in the buildings we also utilize the telecommunication equipment therefore the appropriate ASEAN standard AS3084 this is the telecommunication installation system in the building those they have to be included and for the building we also have to provide the fire alarm system. Therefore, the AS3786 is a smoke alarm system. Also, AS16708 automatic smoke detection system. Those they have to report. Now, Bamabi Machine engineer in the air of Balesway, no? Bao don't you let in Bamabi Machine engineer in the air. Bamabi must standard of building code of Babi, that may be Singapore standard of Doma Miare. Now, your US standard will you did standard that don't are cheated. ဘာဖြစ်ကိုသုံးမဲ့နော်ဒီ standard ကဘယ် standard ကိုဘယ်နေရာမှာသုံးမလဲဆိုတာကိုစစရေး scope မှာပေါ်ပြရမှာဖြစ်တယ် so that in the Burma Myanmar we already got this building code of Myanmar but regarding the others building service aspect we most of the Myanmar engineer refer the Singaporean standard as well as the British standard so anyways any standard you refer you have to outline which standard will be utilized for the what's a portion of the job what's called what is referring the what standards those things are you have to include it in your design system ကျွန်တော် high coding နဲ့ပတ်သက်တဲ့ system နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာအကြောင်းအရာကိုစစရင်ရ building construction နဲ့ပတ်သက်တဲ့ outline plan ကိုရေးရမှာဖြစ်တယ် so this is for the outline plan of the building construction so in the outline plans is but include the appropriate existing power supply system existing telecommunication water supply system those they have to be mentioned ဒါမှမဟုတ်စစရင် building construction မှာ site နဲ့ပတ်သက်တဲ့ plan မှာဆိုရင်နော်လက်ရှိရှိပြီးသား power line တွေ telecom line တွေအဲ့ဒါတွေကိုဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ service နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာကိုကဒီ service နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုနော်ဘယ်ဟာ electrical service တွေဘယ်လိုရှိတဲ့ fire service တွေ hydraulic တွေ mechanical service တွေအဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဆိုရင်ဘယ်လို service တွေကိုပေးမလဲအဲ့ဒီခါမှာ code တွေကိုဘယ်လိုနည်းနဲ့နော်ကိုက်ကြအောင်ပြုလုပ်မလဲနောက်ကအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီ design basic နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပြောရမယ်နော် design ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်လိုအပ်တဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေဘယ်လိုရှိမလဲဘယ်လိုပစ္စည်းမျိုးတွေသုံးရမယ်ဆိုတာကိုလည်းဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်
regarding the design, you are using the service for the provided service for the electrical service, fire service, hydraulics, and mechanical service. In this case, you have to identify the which service to be provided and also the code of practice, which code of practice will be utilized. In the meantime, you also have to write down the description of the basis of the design and description of the required performance and description of the materials to be used. Those they have to be included in your design brief. The design brief they must say, any challenge you palm. Any come up briefing about the document they must say, the nation and about the construction code, in the sound about the Jawari Palme, now relevant standard. Also, you must say Austrian standard, US standard, US standard, British standard, Singapore standard. Eta di neပတ်သက်တဲ့ document တွေကိုကိုယ်ကစုဆောင်းထားဖို့လိုတယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီအားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ authority design guidelines ကတော့ဒီကောင် design လုပ်ဖို့အတွက်ဘယ်လိုเนาะကိုယ်မှာဘယ်လို authority ရှိလဲကိုယ်မှာ PE license ရှိလား RSC license ရှိသလားနောက် RE ရှိသလားအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ authority เนาะအဲ့ဒါကိုဖော်ပြရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ main diagram ကိုအဓိကကြတဲ့ main diagram ကအများသောအားဖြင့်တော့ဒီ project engineer ကြီးတွေမှာဆိုတော့ professional engineer PE က main diagram အတွက်เนาะတာဝန်ရှိတယ်သူ့မှာဆင်စက်ကန်ထိုက်တွေခွဲထားတယ်လုပ်ငန်းတပြေခွဲသေးသွားတာနဲ့အများတခြားဒီတဲ့ငယ်တဲ့ engineer တွေကတာဝန်ယူရတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ main diagram ကိုလက်မှတ်ထိုး design လုပ်ခွင့်ရှိတဲ့ authority ကလည်းဒါအရေးကြီးတဲ့ရှေ့ဖြစ်တယ်နောက်ကအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီ design လုပ်တဲ့ခါမှာ architecture နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘီဒုကာနဲ့ပုံကိုလည်းညှို့ရမယ်ဘီဒုကာစပြီးတော့နော်ပုံစဆွဲကလေးကနော် electrical တွေ mechanical ဒီ service တွေပါအောင်မှာသူကအကြံပြုဆွဲလာလားအဲ့ဒါကိုလည်းမြင်ရပြရမယ်ဒီချက်တရားဆိုရင်ဒါ briefing document မှာပါမယ်ချက်ဖြစ်တယ် so that in regarding this briefing document if you are providing the electrical service for the building the important one is that you need to refer the national construction code in the meantime appropriate standard if you are working in an Austrian standard if you are referring the Singaporean the US standard those things have to be included authority to design the guideline is the main engineer who signed the design has to be provided his authority, especially for example, the PE license or RSC license. Main diagram is a reference. The most important engineer has to the authority over the main diagram. He or she has the total responsibility regarding the main diagram. So this is the authority to the main diagram has to be provided. In the meantime, most of the engineers had to collaborate with the architect. Architects provide the architectural drawing in which electrical service, mechanical service, telecom service, they are outlined by the architect. So therefore, you are design engineer, you also have to cooperate with the appropriate, you have to refer the appropriate architectural drawing. Development plan is development plan is symbolic car parking maybe la lomala flow never the halomala commercial lomala diana but the development diagram is body no total me body below me set you bar market development description are the proposed or the work that you will have to do your company will have to do therefore it will include the car parking electrification or the retail outlet or the commercial or the private rental properties, though maybe included anything that we included, though development plan and description need to be included in your design as proposal. And then we add on the design wow, below no the town you the lay no the fire rate construction no structural engineer the board today, not to one your town you day acoustic performance acoustic engineering now fire နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ fire engineer နော် electrical mechanical hydraulic ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေကလည်းသူ့တာဝန်တွေယူရမယ်ပြီးတော့မှ design coordinator တွေရှိမယ်နောက်တစ်ခါဒီ MBN တော့ national broadband ပေါ့လေ telecommunication internet broadband နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်အလက်တွေဒါတွေကဆိုရင်တော့ဘယ်သူကနေဘယ်လိုတာဝန်ယူမယ်ဆိုတာကိုလည်း outline ဖော်ပြမှာဖြစ်တယ် so that after that you also have to provide the sharing of the duty and the responsibility fire rated construction are the responsible for the architect and the structural engineer. Acoustic performance are the detailed by the acoustic engineer. And then also the fire engineer has to provide the fire service. Site requirements are provided by the mechanical hydraulic landscape contractor. And also the telecommunication service, internet service are broadband design guidelines. All they have to be included. So the next part is
appropriate duty and responsibility has to be shared, and your design document that must also include that. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ scope on the wall လုံးတဲ့ခါမှာဆိုရင် power supply system နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဒီမှာတွေเนาะဘယ် design code တွေကဘယ်လိုရှိသလဲအကြောင်းအရာတွေပြောပြရမယ်ဥပမာပြင် power supply မှာဘယ် standard တွေသုံးမယ်เนาะဒါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကဘယ်လို certify packaging ဖြစ်မယ်ဒါတွေဖော်ပြရမယ် lighting တို့ communication တွေထို့တူပဲ regarding the design detail aspect for example power supply lighting communication so you also have to provide with the design code and the table and the proposal compliance table has to be provided. And power supply တွေမှာဆိုတော့အကြောင်းအရာတွေကိုဖော်ပြထားတယ် power supply နဲ့ပတ်သက်တဲ့ high voltage အကြောင်းအရာတွေเนาะ low voltage distribution system တွေ meter တွေ adding system တွေเนาะ maximum demand နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะအများဆုံး power ဆွဲတဲ့အခါမှာအများဆုံးဘယ်လောက်ကိုနောက်ထပ်စီးကြောင်းဆွဲမယ်ဆိုတဲ့အချက်တွေအဲ့ဒါတွေပတ်သက်လို့เนาะ site တစ်ခုချင်းစီမှာဆိုရင် maximum demand တွက်ချက်မှုတွေဖော်ပြရမယ်နောက်ပြီးလျှက်စစ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လိုအပ်တဲ့လျှက်စစ် riser တို့ switch road တို့အဲ့ဒါတွေဖော်ပြရမယ်เนาะ permanent power supervision တွေ cable တွေကိုဘယ်လိုစီစဉ်မယ်လဲဆိုတဲ့အချက်တွေเนาะ building management system တွေဒါတွေဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ် regarding the scope of the water power supply system the pressure has to be included are the site infrastructure and the regulations of design and also the low voltage power distribution system, metering system, RD system, maximum demand calculation, electric gas requirement for the electric gas riser, shore, switch room, other electric gas room, generator, permanent power vision, cable management system, building management system. Those has to be provided. Another thing is lighting system မီးပေးမဲ့စနစ်ကြတော့เนาะ lighting နဲ့ပတ်သက်တဲ့ system တွေကိုသုံးရမယ် lighting control တော့ဘယ်လိုနဲ့ light ကို control လုပ်မလဲ lighting နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะစုစုပေါင်း control စနစ်တွေဘယ်လိုရှိမလဲအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ security နဲ့ပတ်သက်တဲ့လုံခြုံရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မီးပေးစနစ်တွေနောက်ကเนาะအဝင်အထွက်တကားတွေမှာရှိတဲ့เนาะ emergency lighting system တွေကိုပေါ်ပြရမှာဖြစ်တယ် regarding the scope of the water lighting the scope included are the generator internal lighting system lighting control system to comply with the appropriate standard, also the external lighting and the integrated control system, security lighting and the public walkway, emergency lighting system, luminous schedule. Those things are included in the lighting scope of the work. Now, the communications in the national broadband, telecommunication cable, below the Malay, HD, Edama communication about the infrastructure, below the Samu, Himale. အဲ့ကမှာ fiber နဲ့ပတ်သက်တဲ့ communication တွေဘယ်လိုသုံးမလဲနော် communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့ admin တွေနောက်ပြီး cable တွေတစ်ခုဆက်သွယ်တဲ့ bonding system တွေနော် communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့ ID တုံးတွေ communication riser တွေနော် residential apartment တွေနောက်ပြီး air to pay TV system တွေနောက်ပြီး cable တွေ cable စကန်ဝဲမှုတွေဒါတွေအားဆိုရင် communication system မှာပါရမယ့်အချက်တွေဖြစ်တယ် so that in that the details are scope of the work the communication that the points are included are the national broadband to carry out the full design, installation of the internet broadband system, communication infrastructure, fiber communication system, and structure cabling system, communication adding boarding system, and communication special requirement system. Those things have to be included in the communication. နောက်တစ်ကတော့ security asset control တွေ intercom system တွေမှာလည်းပဲ security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ door system တွေပါရမယ်ဘေးတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့လုံခြုံရေးစနစ်တွေပါရမှာဖြစ်တယ် door နဲ့ပတ်သက်တဲ့ monitoring system တွေဘယ်လိုရှိမလဲနောက်ပြီး lift တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ access system တွေနောက် video intercom system တွေဒါတွေအား scope ဘောမှာပါရမှာဖြစ်တယ် the scope board requires for the control and intercom system they include the door asset control intruder detection system and also the monitoring system, lay asset control video intercom system. Now look at the scope of master driving fire, big cargo moves in Janet, Camaro, also Yamasuna Mika Sneaker AS1670, and don't do that. A Kama lower the smoke detector, time detector, emergency speaker. Daddy Colongo, Pesaya, Coco Star Practice, ne, Pobiama Chide. And a co practice go Malina, no? Coaco touching no talent. တကယ်မီးလောင်တဲ့ခါမှာလောင်မီးတာလောင်သွားတယ်အိမ်သာပြကြွားတယ်အလားဘယ်တော့မှမအောင်เนาะအဲ့လိုတွေဖြစ်တာပါလဲဆိုတော့เนาะ specification နဲ့မကိုက်လို့ core price လို့မသုံးလို့ရမ်းလို့အရေးကြီးတဲ့ fire detection system တွေမှာဆိုရင်ဘယ် standard ကိုသုံးမလဲ Singapore standard သုံးမလား Aussie standard သုံးမလား US standard သုံးမလားเนาะသက်ဆိုင်ရာသုံးတဲ့ standard တစ်ခုခုရဲ့
scope of practice ဆိုင်တိတိကျကျလိုက်နာမှုရှိရမယ်အဲ့ဒါနဲ့ညီညွတ်တဲ့ပစ္စည်းကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ်ဒါမှသာလျှင်နော်ဒီမီးလောင်မှုကိုကာကွယ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်မီးလောင်မှုကလည်းအရေးကြီးတာပေါ့လေအရေးကြီးတဲ့စူပါမားကတ်ကြီးတွေဒါတွေကြတော့နော်တန်ပေါင်းများစွာတန်ဖိုးရှိတဲ့နေရာတွေအဲ့တော့ဘာမဟုတ်တဲ့ဒီနော်ဒီမီးလောင်ကာကွယ်မှုစစ်တွေချုပ်ရင်းတာနဲ့တကူလုံးပြကြသွားတာမျိုးတွေဖြစ်တယ်။ရမလို့ဒီ scope of work မှာ fire protection မှာဆိုရင်ဘယ် standard ကိုအသုံးပြုနေသုံးတဲ့ standard ကိုမူတည်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီ standard နဲ့ပတ်သက်တဲ့လိုအပ်တဲ့ညွှန်ကြားချက်အတိုင်းပစ္စည်းကိရိယာကိုလုံလုံလောက်တက်ဆင်ရမှာဖြစ်တယ်။တိတိကျတက်ဆင်ရမယ်ဒါဆိုရင် fire protection အတွက်အရေးကြီးတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်။ So the fire system is a very important aspect. So in this a very basic construction system, you have to select the appropriate fire protection system. So in this case, you can refer to any standard, US standard or British standard or Singapore standard or Australian standard. So any standard you refer, the most important thing is you have to exactly follow the requirement of the standard. You must install the appropriate tool and the materials and the equipment in accordance with the instruction in the standards. So this is also important aspect. Because of the lack of the fire detection system or inoperationality of the fire detection system can cause the very costly fire and the costly damage to the commercial building. Therefore, regarding the fire protection, the most important thing is you must select the appropriate specification and standard and exactly follow that standard. This is important aspect. အဲ့တော့ဒီ standard တွေမှာဆိုရင်တော့သုံးတဲ့အခါမှာလျှက်စစ်ဝါယာတွေ telecom ဝါယာတွေဒါတွေကို split လုပ်ပေးရမှာဖြစ်တယ်လျှက်စစ်ဝါယာနဲ့ power cable နဲ့ telecom cable ကိုเนาะအတူတူတွဲထားလို့မရဘူးเนาะ240 volt cable ကတက်ထားတယ်နောက်ကเนาะအိမ်မှာသုံးတဲ့ television cable ကထားလိုက်တယ်တခုလောင်ကြောင်းเนาะမှားလို့အဲ့240 volt လျှက်စစ်က telecom cable တွေရောက်တော့တခါလဲ TV set တွေပေါက်ကွဲသွားတယ်ဒါမျိုးတွေဖြစ်တာမဖြစ်အောင်အတွက်เนาะဒီ cable တွေကိုthis is separation low separation is very important. If you are using a power system with the different voltages or the high voltage and the low voltage cable or signal cable, you must appropriately follow the separation system. Because of the any fault or any leakage of the electrical current can go from the high voltage system to the low voltage system power flow is very important because of that low voltage system equipment can instantly can be damaged. So therefore the appropriate separation system, segregation between the different kind of the cable is important in the electrical design system. Therefore when you are managing the electrical, the big electrical contract, you must specify the appropriate separation method. How to properly segregate the high voltage cable and the low voltage, how to differentiate the power and the telecom side, how to protect, make the protection, how to provide the insulation. Those things are important aspects for the separation. ဒါမှမဟုတ် the separation မှာဆိုရင် high voltage line နေတဲ့ low voltage တွေတော့ဘဝမတူမှုတဲ့ cable တွေနောက်က high voltage cable နဲ့နော် TV cable တွေ computer line တွေဒါတွေအကုန်လုံးကိုဘယ်လိုနည်းနဲ့ခွဲခြားထားမလဲတို့ကြားမှာဘယ်လိုအကာအကွယ်တွေပြုမလဲဒီအချက်ကလည်းတိတိကျကျထည့်သွင်းပို့ဖို့လိုတာဖြစ်တယ်။ရောက် design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီအခြေခံတွေပြီးတဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့ cost နဲ့ efficiency နော်လို့ကိုရလည်းတိတ်ပြီးတော့ဈေးနဲ့လို့လည်းမရဘူးတိတ်ပြီးတော့ဈေးကြီးလို့လည်းမဖြစ်ဘူးထိရောက်မှုရှိရမယ်နော် quality နဲ့ longevity ကဘယ်လောက်အခြေအနေကြာရလို့မလဲ uniformity ကနော် standard တူရမယ်ဥပမာဒီမှာရှိတဲ့ဒီဘေးတင်တစ်ခုမှာဒီအားသုံးတဲ့ဒီပစ္စည်းကတော့ဒီဗမာပြည်ရတဲ့ပစ္စည်းဟိုဟာကျတော့တရုတ်ပစ္စည်းဟိုဟာကျတော့နော် US ကပစ္စည်းဒီဟာကျတော့ဂျပန်ကပစ္စည်းအဲ့လိုနော်မတူတဲ့ပစ္စည်းတွေမျိုးတွေကိုတုံးပြီးတော့လုပ်လို့မရဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အမတန်ခက်ခဲတယ်ရောင်းလို့ဘယ်ကုမ္ပဏီကိုသုံးမလဲမတရုတ်ပစ္စည်းတော့တစ်ခုလုံးတရုတ်ပစ္စည်းသုံးနော်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့လေဒါမှပို့ပြီးတော့လွယ်မှာဖြစ်တယ်နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ standard ကတစ်ခု standard ကိုဘယ် standard ကိုသုံးမလဲနော် US standard သုံးမလား Singapore standard သုံးမလားသုံးတဲ့ standard နဲ့ပတ်သက်တဲ့ uniformity ဖြစ်အောင်စီစဉ်ထားဖို့လည်းလိုတာဖြစ်တယ် so that therefore the important one is cost and efficiency quality and longevity is an important aspect and those things are when you are making the design cost aspect efficiency aspect quality aspect the duration those things have to be concerned uniformity important aspect which standard will you be using will you use a Singapore standard or US standard or British standard one standard have to be utilized and all should be uniform application of the equipment in your building and serviceability is also important aspect this is for the design principle
ရောက် design ကိုဆွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင် cost efficiency တွေ quality တွေ uniform ဖြစ်တာတွေအဲ့အချက်တွေကိုအဓိကထားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မှဒီ cost နဲ့ efficiency နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေကဒီမှာဆိုရင် equipment location တွေက maximum efficiency ရှိတဲ့ဖို့တွေနော် flow နဲ့ height နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေ vertical alignments တွေ riser တွေထားဖို့လိုတယ်အဲ့ design ပုံစံတွေကိုရေးထားဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီကမှနော် fabricated site တွေမှာလည်းပဲကြိုတင်ပြီးစီစဉ်ထားဖို့လိုတယ် wet area တွေအတွက် pro နော် preparation လုပ်ဖို့လိုတယ်နောက်က plan နဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဒီအစိတ်ပိုင်းတွေကိုတိစောက်မှုတွေအဲ့ဒီကမှ manufacturer တိစောက်ထားတဲ့နော်ထုတ်လုပ်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုရွေးမယ်လဲဆိုတဲ့အချက်လက်တွေနောက်က plant equipment တွေအားဆိုရင်တော့ low maintenance လိုတဲ့အချက်လက်တွေ duplication equipment တွေဒါတွေအားဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်So that when you are selecting the equipment location for the maximum efficiency, adequate flow to flow height, vertical alignment of the service riser, standard design for to bring cost saving through the repetition, development of the typical component, modular design of the plant, and selection of standard manufacturer equipment, selection of low maintenance plant equipment, duration of equipment. Those things are the important aspect for the cost and efficiency. ရမလို့အဲ့ဒါပြီးတဲ့အခါမှာတော့ quality နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေစဉ်းစားရမယ် uniformity စဉ်းစားရမယ် serviceability အချက်လက်တွေကိုစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ဘေးနဲ့ plug ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะစဉ်းစားရမယ်အချက်လက်တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ် so the important aspect is you also have to mention about the background and cost efficiency quality uniformity serviceability those aspects are have to be concerned in the building systemပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဆိုရင် power service နဲ့ပတ်သက်တဲ့ low voltage power infrastructure တွေအကြောင်းတွေကိုရေးသားဖို့လိုတယ် electrical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ reticulation တွေအဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်နော် consumer main တွေတိစောက်တဲ့အခါမှာ25%ကိုပို့ပြီးတော့ capacity လောက်ထားဖို့လိုတယ်နောက်ကဒီနော်ဒီလိုအောက်ကနေပြီးအပေါ် cable တွေတက်ကမှာဆိုရင်ဘယ်လို riser တွေထားမလဲ electrical apply တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကနော်main site တွေကဘယ်လောက်ရှိမလဲဒါဆိုရင်main site က63 ampere ရှိရမယ်တော့ Australia standard မှာဆိုအနည်းဆုံးပေါ့လေဒါဆိုရင်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒီနော်ဒီ building နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် single phase မှာဆိုအနည်းဆုံးmain ကနော်63 ampere ရှိရမယ်ပြီးတော့ခါမှာ3 foot distribution board တွေဘယ်နှခုထားမလဲနော်အဲ့ဒီ maximum demand နဲ့ပတ်သက်လို့ထားရမယ်နောက်တစ်ခါနော် lid နဲ့ပတ်သက်လို့က maximum demand တွေထားရမယ် cable tray တွေအဲ့ဒါတွေကလည်းဘယ်လောက် space capacity ကိုဘယ်လောက် percentage ပို့ထားရမယ်ဒါတွေကိုတော့အရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် so that regarding the electrical reticulation system we have to provide the consumer made they must have the 25% spare capacity and also we also have to follow the appropriate riser system resistor apartments some main must be the 63 ampere minimum size for the single phase and also the house service 3 distribution system and also we also need to calculate the maximum demand and the appropriate percentage of the mechanical service appropriate percentage spare for the lid those has to be provided in the meantime you also need to provide the appropriate 30% space capacity for the cable tree ဒါတွေကဖော်ပြရမယ်နောက်က main switch box နဲ့ distribution box တွေ main switch box နဲ့ distribution box တွေကတော့နှစ်ပတ်ဆိုတော့ဒီနိုဝင်ဘာလကုန်ပေါ့ဒီဇင်ဘာလကုန်နဲ့ရောနေဟုတ်တယ်နိုဝင်ဘာလကုန်တော့ main switch box နဲ့ distribution box တွေသုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ main switch box နဲ့ distribution box တွေနဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာဆိုရင်เนาะဒီ main switch box တွေကဘယ်လောက်เนาะဒီ substation ကနေဘယ်လောက်အကွာအဝေးမှာထားရမလဲ50 meter ထားရမယ်နောက်ကအဲ့ဒီ main switch box တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ effort loop resistance တွေတွက်ချက်မှုတွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ main switch box နဲ့ပတ်သက်တဲ့ room တွေဘယ်မှာထားပဲဆိုတာဖော်ပြရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ main switch box တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะကားပုတ်တွေအားဆိုရင် basement ကနေပြီးတော့เนาะဘယ်လောက်เนาะထားသိမလဲဒီချက်တွေတော့သူ့ရဲ့အတိုင်းဓာတ်တွေသူ့ရဲ့နေရာထားမယ်နေရာတွေသူ့ရဲ့ capacity တွေဟိုအဲ့ဒါတွေဖော်ပြရမယ် when we are using the main switch box we have to provide the position within the 50 meter of the substation this is what main switch box important and also the voltage drop must not be the maximum 5% all the cable voltage drop must be maximum 5% and also switch box is a proximity to the location of the substation main switch box be the shall be located electrical cable in the basement and 2 hours are fighter rated those things are important aspect of the main switch box design main switch box နဲ့ပတ်သက်တဲ့အတိုင်းအတာတွေထားမဲ့နေရာတွေ
ဒါတွေအဆိုရင်မိတ်ဆွေပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နေရာမှာရှိရမယ်ဆိုတာပေါ်ပြရမှာဖြစ်တယ်နောက်ကမီတာနဲ့ပတ်သက်လို့အခါတွေအကြောင်းအရာပြောရမယ်မီတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကမီတာကိုဘယ်မှာထားမလဲ base ဘယ်မှာထားရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ retail နဲ့ဗီဇာတွေအဲ့မီတာနဲ့ပတ်သက် energy consumption လုပ်တဲ့အခါမှာနော်သက်ဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်လို့မီတာကိုမှနော် power သုံးတာတွေဥမာနော်အဲ့ဒါတွေကိုတတ်စီခွဲထားရမယ်ဒါတွေကဆိုရင်မီတာအကြောင်းအရာတွေဖြစ်တယ်so metering system we also have to provide a tariff management system location of the meter residential meter panel split metering system for the different service has to be provided နောက်က residential နဲ့ပတ်သက်တဲ့ power outlet တွေသုံးတဲ့ power outlet တွေမှာ bedroom တွေ boat-room တွေနော်အဲ့ဒီမှာ bedroom တွေမှာဘယ်လို power တွေထားမလဲနော် kitchen တွေမှာဘယ်လိုထားမလဲ lounge dining မှာဘယ်လိုထားမလဲထားမယ်နော်ဒီ power supply တွေပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုအသေးစိတ်ကိုလည်းဖော်ပြမှာဖြစ်တယ် Here is a general purpose socket outlet in the arrangement diagram where you allocate the bedroom, laundry, study room, lounge. Those are the location and also the appropriate type of the GPU. Retail tenancy တွေ office power duty တွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်အကြောင်းဖော်ပြရမယ် public area နဲ့ပတ်သက်တဲ့ power outlet တွေအကြောင်းလည်းဖော်ပြမှာဖြစ်တယ် Those are the included for the retail tenancy office power outlet public area power outlet system ဒါပါလို့ဆိုရင် fixed power ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့နောက်က data technical communication နဲ့ပတ်သက်လို့ထို့အတူပဲဒီမှာဖော်ပြလဲ communication service ကဘာအချက်လေးပါမယ်နော် communication နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဒီလိုဘယ်နေရာဒီမှာဘယ်လို telecommunication outlet တွေထားမလဲနောက်တစ်ခါအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ public area တွေမှာဘယ်လို telecom outlet တွေထားမလဲဒီချက်တွေဖော်ပြရမယ် Regarding the telecommunication service we also have to provide the appropriate data communication service outline in the meantime the location of the data communication location and the types of the communication equipment have to be provided in the table now lighting service လည်းထို့တူပဲ lighting service မှာဆိုရင်သုံးရမယ့်နေရာတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်နဲ့နော် light အမျိုးအစားတွေကိုဖော်ပြမှာဖြစ်တယ် Regarding the lighting service you also have to provide the table like the location area and the lighting illumination level and also the type of the luminaire you have to provide in the table ဒါမှမဟုတ်ဒီမှာဆိုရင် bedroom တွေမှာဆိုရင်100 lat ရှိရမယ်နောက်ဒီမှာ80 lat ရှိရမယ်ဒါတွေကဆိုရင် lighting နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် illumination level နဲ့နော်တက်ဆင်ရမယ့်ပစ္စည်းမျိုးတွေလိုအပ်ချက်တွေဖြစ်တယ်နောက်က ASIC နဲ့ emergency lighting တွေတော့လား standard နဲ့ပတ်သက်လို့ ASIC emergency lighting တွေကဘယ် standard နဲ့ဘယ်လိုကိုက်ညီရမယ်ဆိုတာဖော်ပြတယ် Australia မှာတော့ AS2293 နဲ့ကိုက်ရမှာဖြစ်တယ် ASIC emergency lighting system we also have to mention about the appropriate design standard in Australia AS2293 is a emergency lighting system ASIC emergency lighting system requirement နောက်က emergency luminaire နဲ့ပတ်သက်တာတွေဥပမာဖြင့်နော်မီးပြတ်သွားတဲ့အခါမှာမီးလောင်သွားတဲ့အခါမှာဆိုရင်เนาะအရေးပေါ်ထွက်ပေါက်ကနေပြီးလူတွေသွားဖို့အဲ့ဒီကမှ emergency exit point ကိုမတွေ့ရင်လူတွေအထဲမှာ smoke เนาะဟိုချုပ်ပြပြောသေးနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ emergency အရေးပေါ်ထွက်ပေါက်တွေမှာထားမယ်ပြရမယ် sign တွေပေါ့လေအရေးပေါ်ထွက်ပေါက်မှာထားရတဲ့ sign တွေက main power line ကိုပြုတ်သွားတာတော့မှအဲ့ဒီเนาะ sign တွေကဆက်ရှိနေတော့မယ်အဲ့ဒါအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် so emergency luminous system also important even if the main power line system is out that emergency line stay operational So this is in Australia we have to follow the AS2293 standard. Emergency luminaire နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေနောက်က security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ camera တွေ security lighting တို့ဒီမှာဆိုရင် bro security system တွေတားမယ်အဲ့ဒီက security နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် cut reader system တွေဘယ်လိုသုံးရမယ်အဲ့ဒါတွေကအသေးစိတ် security system နဲ့ပေါ်ပြမှာဖြစ်တယ် So regarding the security system who are kind of security system CCTV system နဲ့ intercom system will be utilizing and also the if you are controlling it electronically on the card system, card reading system is also have to be mentioned about. Asset control system, CCTV system, entry intercom system, those have to be provided. အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒါဆိုရင် security နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะဘယ်လို security system တွေသုံးရမယ်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့ control system တွေဘယ်လိုသုံးရမှာဖြစ်တယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့เนาะ pay TV system တွေအဲ့ဒါတွေပတ်သက်တဲ့ outline ကိုဖော်ပြရမယ် After the pay TV system have to be provided. နောက်က fire service နဲ့ပတ်သက်လို့ fire protection system တွေကိုဘယ်နေရာမှာဘယ်လို fire detection system smoke design တွေထားရမယ်သူတို့နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ smoke design တွေနဲ့ပတ်သက် specification ကဘယ်လိုရှိရမယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေလည်းဖော်ပြမှာဖြစ်တယ်
Regarding the automatic fire alarm system, we had to provide where the area, main suite room, building common, residential apartment, electrical riser, mechanical return air inlet, basement. Those are the location where the fire protection system had to be installed. And in this case, what kind of fire distressing system will be installed, and also the appropriate standard, and also there's the type of the component in the fire protection system has to be provided. ပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့အချက်တွေမှာဆိုတော့ဒီအားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ electrical service နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะလိုအပ်တဲ့အချက်လက်တွေဘယ်လိုရှိရမလဲเนาะ requirement တွေဘယ်လိုရှိမလဲဘယ်လောက်အတိုင်းအတာတွေရှိမလဲဘယ်လို configuration ဖြစ်ရမလဲဒီအရာကိုဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ် After that you also have to provide a special requirement in so the description of the place area configuration appropriate comment has to be provided အဲ့တော့ဒါပါလဲဆိုရင်ဒီเนาะ building electrical system နဲ့ပတ်သက်လို့ design ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်လို standard တွေဘယ်လိုเนาะ outline တွေသုံးရမယ်ဘယ်လို system တွေကိုသုံးရမှာဖော်ပြမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ switchboard design တွေကိုဖော်ပြရမယ်เนาะအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက် switchboard design diagram တွေဖော်ပြရမယ် so this is for the outline of the building design system what kind of equipment what kind of system will be utilized and in the general aspect after that you also have to provide the appropriate drawing design regarding the switchboard ဒါဆိုရင် main switchboard တွေနဲ့ design diagram တွေဖြစ်တယ်and now after that we also had to use the block diagram ဒါဆိုရင် block နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ block diagram တွေ main power block တွေရနေပြီဘယ်လိုရှိမလဲ power နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะတိဆောက်တဲ့အခါမှာဒီ power line တွေဘယ်လိုယူမလဲဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ block diagram တွေကိုဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ block diagram တွေ this is for the block diagram where the your unit is included the block diagram has to be utilized so that အဲ့မှာ block မှာဆိုရင်တော့ level flow အမျိုးမျိုးမှာ block diagram တွေဖော်ပြရမယ်သက်ဆိုင်ရာ electrical service တွေဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာဖော်ပြမှာဖြစ်တယ် so block diagrams are required for the different level and also every plan system you also have to include the appropriate electrical service system ပြီးတော့မှဒါဆိုရင်စုစုပေါင်းမှာဆိုတော့ဘယ်ကနေပြီးတော့ဒီစုစုပေါင်း overview plan စုပါ overview plan ကနေပြီးဘယ်လိုเนาะ system ကိုသွားရမှာဖြစ်တယ် this is for the general overview system regarding the antenna TV antenna installation system ပြီးတော့မှအဲ့ဒါတွေပြီးတဲ့အခါမှာဆိုတော့ electrical circuit diagram တွေပြရမယ် this is all electrical service skeleton diagram to supply those units so this is the electrical diagram or electrical diagram for the individual units must be provided ဒါဆိုရင်ဒါ sample electrical design diagram တွေဖြစ်တယ်ရမလို့ဒီနေ့မှာဆိုရင်ပေါ်ပြတဲ့အကြောင်းအရာမှာ building electrical system နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design system အကြောင်းကိုပေါ်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ building design system မှာဆိုရင်เนาะဘယ်လိုစနစ်တွေပါဝင်ရမယ် power supply တွေเนาะ emergency lighting တွေ power တွေ TV system တွေ fire protection တွေပါရမယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ design outline တွေကိုရေးရမယ်သက်ဆိုင်ရာ design specification တွေပေါ်ပြရမယ်ပြီးတော့မှအစိတ်အပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ scope of work ကိုပေါ်ပြရမယ်ပြီးတော့မှဆိုရင်เนาะ overview เนาะ plan ပုံနဲ့ electrical diagram တွေကိုပေါ်ပြရမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် building electrical system အတွက်လိုအပ်ချက်ဖြစ်တယ် so today's what I explained to you is I talk about the building electrical supply system so in design installation design brief and design scope of the work and also the detailed explanation regarding the different systems utilized in the building electrical service those have to be outlined in your design and then you have to provide the appropriate plan overview diagram mechanical diagram elevation diagram plan diagram and together with electrical connection diagram those has to be provided so this is for the today's electrical design aspect ဒါမျိုးအခုနေ့ရှင်းပြခဲ့တာကတော့ဗါလဲဆိုရင်လျှပ်စစ် engineer နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design အကြောင်းကိုဖော်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့ပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ civil သမားတွေအတွက်ကိုပြောမလဲဆိုရင် civil သမားတွေအတွက်ကတော့ပြီးခဲ့တဲ့เนาะအပတ်က sample construction schedule ဆိုတာဖော်ပြသွားပြီ so regarding the civil engineer I have already talked about the sample construction schedule in last week အခုကတော့ဘာကိုဆက်ပြောရမလဲဆိုရင် mechanical သမားတွေအတွက်เนาะ better power water purifier project ကိုဖော်ပြမယ် then I talk about the mechanical mechanical ဘက်ကဘာဖော်ပြမလဲဆိုရင်
Better Power Water Purifier Project Machine Design Project Machine Design Project ဒီဘက်မှာဆိုရင်ဘာလို့အထူးကထားပြီးသွားမလဲဆိုရင် Better Water Purifier Project Better Water Purifier Project ဆိုတော့အဓိကအကြတဲ့အချက်ကိုတော့ရှင်းပြရမယ်ဆိုရင်เนาะဘလို့ဒါဘာလို့ idea ကိုထားလဲဆိုရင်ဥပမာအပြင်เนาะတောရဒေတာတွေမှာပေါ့တောရဒေတာတွေမှာတန့်ရှင်းတဲ့ရေကိုလိုချင်ရတယ်เนาะတန့်ရှင်းတဲ့ရေအတန့်လိုချင်တယ်ရေတန့်လိုချင်တယ်ဆိုရင်เนาะအဲ့ဒီရေတန့်ကဘလို့ရှိမလဲဆိုရင်ရောတဲ့တွင်းရေတွေဘာတွေရဆိုရင်မတန့်ရှင်းဘူးမတန့်ရှင်းတဲ့အတွက်เนาะပထမဆုံးရေကိုဘလို့လုပ်ရမလဲဆိုရင်เนาะအပူပေးရမယ်ဒီမှာ water ရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ရေအပူပေးတာရှိမယ်ဆိုပါစို့ဒီမှာရေရှိတယ်ဒီမှာရေအပူပေးတာဆိုပါစို့เนาะဒါရေအဲ့ရေကိုပထမအပူပေးလိုက်တယ်ဒါမီးနဲ့အပူပေးလိုက်တော့ဒီမှာရေခွက်ရှိတယ်ရေရှိတယ်ဒီမှာမီးနဲ့ပူပေးမယ်အဲ့တော့မီးကိုပူပေးတဲ့အခါမှာရေကအငွေ့ပြန်သွားမယ်အဲ့တော့အဲ့ရေပြန်သွားတဲ့အငွေ့ပြန်တဲ့ရေကိုနော်ထမင်းအိုးတွေပါဆိုရင်နော်ထမင်းအိုးကအဖုံးကိုကြည့်လိုက်နော်အဖုံးမှာဆိုရင်ရေတွေတီးနေတာတွေ့ရမယ်နော်ထမင်းချက်ပြီးတော့ကအမိုးဖွန်လိုက်ရေတွေတီးနေတယ်အဲ့ရေကပါလဲဆိုရင်ဒါတန့်သွားတဲ့ရေတွေပေါ့လေအဲ့တော့ရေကအငွေ့ပြန်သွားတယ်အငွေ့ပြန်တဲ့အခါမှာအဲ့ငွေ့ပြန်တဲ့ရေကိုမှဒီကမှာအေးခံလိုက်တယ်အဲ့တော့အငွေ့ကိုအဲ့လိုရေကိုမှအေးခံလိုက်တဲ့အခါမှာဒီရေကပါလဲဆိုရင်တန့်စင်တဲ့ရေဖြစ်သွားမယ်ဒါ pure water ပေါ့လေpure water ဆိုတာတန့်စင်သွားတဲ့ရေပေါ့နော်ရေကိုအပူပေးလိုက်တယ်ဒီရေကမတန့်စင်တဲ့ရေလည်းဖြစ်မယ်အညစ်အကြေးတွေပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ရေကိုအပူပေးလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အငွေ့ပဲပြန်သွားပဲမတန့်စင်တဲ့ဟာတွေကကြံခဲ့မယ်အဲ့တော့အဲ့ရေကပြန်အေးခံမယ်အေးခံပြီးတော့မှအဲ့ရေကဆိုရင်ပြန်ပြီးဆူတဲ့ခါမှာဆိုရင် pure water ဖြစ်သွားမယ်အဲ့တော့ဒီအဆင့်မှာပါလဲဆိုရင်ရေတန့်ဖို့ပြုလုပ်ဖို့ဆိုရင်ပထမဆုံးဘာလုပ်ရမလဲရေကိုအပူပေးရမယ်ပြီးတော့မှအေးပြန်ခံရမယ်နော်အဲ့တော့ရေကတန့်စင်တဲ့ရေရမယ်အဲ့တော့ရေကိုအပူပေးမယ်မီးပဲရမလဲနော်မီးကတော့ဘယ်လိုရမလဲမီးကလျှက်စစ်ကရမယ် electrical ပေါ့လေလျှက်စစ်ကနေပြီးတော့ electrical နော်မီးကိုရမယ်မီးကဘယ်ရမလဲဆိုရင်မီးက fire ကိုဘယ်ပေးမလဲလျှက်စစ်ကနေပေးမယ်တော့မီးကဘယ်ပေးမလဲဆိုရင်လျှက်စစ်နဲ့ပေးမယ်လျှက်စစ်ကနေပြောင်းမီးကိုပေးမယ်အဲတောတွေမှာဆိုတော့မီးအောင်လုပ်ပြီးမှမီးကရေကိုအပူပေးပြီးတော့မှအဲ့ရေကိုအငွေ့ပြန်အောင်လုပ်ပြီးတော့မှရေပြန်စုအဲ့ကောင်ခင်ဗျားတို့ကမေးမှာပေါ့လေတောမှာလျှက်စစ်မှမရှိတာခင်ဗျားအလျှက်စစ်ကဘယ်ရမလဲခင်ဗျားအခုဒါလုပ်ဖို့ဆိုရင်မီးလို့တယ်ပြောတယ်ကျွန်တော်စုကလျှက်စစ်မှမရှိတာဒီမီးကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုရှာမလဲလျှက်စစ်ဘယ်လိုရှာမလဲအဲ့ဒါလာမေးလာလိမ့်မယ်အဲ့တော့လျှက်စစ်ကိုဘယ်လိုရမလဲဆိုတော့ဒီ design principle မှာလျှက်စစ်ကိုနော်လက်နဲ့တွန်းတဲ့ဒီ dynamo လေးရှိတယ်ဒါဆိုရင် hand manual dynamo ပေါ့လေmanual dynamo လေးဆိုတာလက်နဲ့လှည့်လိုက်တယ်လက်နဲ့လှည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့မှာလျှက်စစ်ထွက်လာတယ်
လက်နဲ့လှဲ့တဲ့ဟာဆိုရင်ဒါလူကနော်အများအားဖြင့်လက်နဲ့လှဲ့ဒီလက်နဲ့လှဲ့တဲ့ဟာကိုနော်တက်တက်တာနဲ့ရအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဥပမာဆက်ဘိန်းမောင်းတယ်ဆိုပါဘူးဆက်ဘိန်းမှာခင်ဗျားတို့သိတယ်မလားဆက်ဘိန်းမှာဆိုရင်နော်ဆက်ဘိန်းဘီးရှိတယ်ဒီဆက်ဘိန်းဘေးရမှတစ်စင်နော်ပိုကြီးတဲ့ဆက်ဘိန်းဘေးကိုနော်တတ်ဆင်တဲ့အားဒီပေါ့လေဆက်ဘိန်းမှာဆိုခင်ဗျားမောင်းတဲ့ခါမှာဆက်ဘိန်းသမားတခါတည်းမောင်းနေဖို့မလိုဘူးဆက်ဘိန်းမှာဆိုရင်ဗာလဲရှိဆက်ဘိန်းကသူ့မှာနော်ဒါကခင်ဗျားလူနင်းတဲ့နေရာပေါ့လေဒါလူနင်းတဲ့နေရာအဲ့လူနင်းတဲ့နေရာရဲ့ဆက်ဘိန်းကိုမှနော်ဘာနဲ့ချိတ်ထားလဲဆိုရင်တကယ်သွားတဲ့ဘီးပေါ့လေဘိန်းရှိတယ်ပြီးမှဒါဘိန်းရှိတယ်အဲ့လိုချိတ်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာလူကဆက်ဘိန်းသမားနေနိုင်ဒါလေတယ်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ကဘာလဲဆိုတော့ဒီအဝန်းကပို့ပြီးကြီးတဲ့အတွက်ဘာလဲဆိုရင်ဓာတ်လေးတစ်ပတ်လေတာနဲ့ဒါအရှိကိုခီးအများကြီးသွားတယ်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုရင်ဆက်ဘိန်းနေတာပဲနော်လူကတစ်ချိန်လုံးကအားနဲ့စိုက်လိုက်တာနဲ့ခီးများသွားလို့ရအောင်လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာရှိတဲ့ဒိုင်နမိုလည်းအဲ့ idea နဲ့သွားမယ်ဒါ mechanical နဲ့ဆိုင်တာပေါ့လေဒီဒိုင်နမိုလူကနည်းနည်းလေးအားစိုက်လိုက်တာနဲ့ဒီဒိုင်နမိုများလေအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲနော်အဲ့တော့လူကနည်းနည်းအားစိုက်တာနဲ့ဒီဒိုင်နမိုကများလေလာမယ်လေလာတဲ့ဆိုရင်များလေတဲ့လျှက်စစ်ပို့ထွက်လာမယ်ထွက်လာတဲ့လျှက်စစ်ကရေကိုအပူပေးမယ်အပူပေးတဲ့ခါမှာအဲ့ရေကအငွေ့ဖြစ်သွားမယ်ထွက်တဲ့ရေကိုမှပြန်ပြီးတော့အေးခါမယ်ခိုင်ပါဆိုရင်ဒါတန့်ရှင်တဲ့ရေရမယ်ဒါဘာလဲဆိုရင်ဒီ design နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ idea ကိုအသေးစိတ်ကိုဖော်ပြတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီအပိုင်းကတော့ mechanical သမားပေါ့လေဒီမှာရှိတဲ့လူကဒီ dynamo မှလူအားနဲ့စိုက်လိုက်တာနဲ့ဒိုင်ကိုအပတ်များလဲအောင်လုပ်မယ်ဒါက mechanical သမားရဲ့ idea ဆက်ဘိန်းမှာဘယ်လိုလုပ်တဲ့เนาะဆက်ဘိန်းကိုဘယ်လိုတိဆောက်ထားလဲဆက်ဘိန်းကလဲတာနဲ့အတိုင်းလို့နည်းနည်းလဲတာနဲ့များနင်းလိုက်နည်းနည်းလင်းတာနဲ့များလဲအောင်ဘယ်လိုလုပ်ထားတယ်အဲ့လို idea နဲ့လျှက်စစ်သမားကတိဆောက်မယ်စက်မှုသမားကတိဆောက်မယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီမှာလဲလာတဲ့လဲအားရပြီဆိုရင် dynamo ရှိတယ်အဲ့ dynamo ကနေပြီးတော့မှဓာတ်အားထုတ်မယ်ထုတ်လို့ရတဲ့ဓာတ်အားကိုမှအဲ့ဓာတ်အားကိုမှဒီမှာဆိုရင်အပူပေးတဲ့ကိရိယာတွေသွားမယ်နော်လျှက်စစ်မှာဆိုရင်ရေတွေးကရပေါ့လေရေတွေးပါဆိုရင်ဓာတ်လျှက်စစ်ဝေးလိုက်တာတဲ့ရေတွေးကရပူလာတယ်ဆိုရင်အပူပေးမယ်ဒါဆိုရင်နော် idea ပေါ့နော်လျှက်စစ်ရော mechanical ရော electric ရောပါတဲ့ design ဒီလို design ကိုဒီလျှက်စစ်စက်မှု engineer တွေနဲ့ဒါဒီ design idea ကိုထုတ်ပြီးတော့ပြုလုပ်မယ်ဒီ design idea ကိုတင်ပြမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုအသေးစိတ်တွေ handbook တွေသုံးမလဲအဲ့ဒီမှာဖော်ပြမဲ့ခါမှာဒီမှာဆက်ဘီးတွေလိုတယ်နော်ဒိုင်နမိုတွေလဲပတ်တာတွေလိုတယ်ဂီယာထရိန်းတွေလိုတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဂီယာတွေပတ်ကြိုးတွေနော်ဘက်ဒရိုက်တွေဒါတွေကိုတော့တက်ဆိုင်ရာ mechanical design handbook တွေမှာရှာဖို့ရမှာဖြစ်တယ်ရှာတဲ့အခါမှာဆိုဒီ idea ဘိုင်းက mechanical design တွေဒီလိုနည်းနည်းလဲတာနဲ့နော်နည်းနည်းနင်းလိုက်တာနဲ့များဆိုလဲအောင်လဲအားရရှိအောင်တော့ရရှိအောင်လုပ်တာ mechanical design ပြီးတော့မှအဲ့ဒီရရှိတဲ့ဒီလဲအားကိုမူတည်ပြီးတော့ဒီလို motor ကိုဘယ်လိုလဲပအောင် generator ကိုဘယ်လိုလဲပအောင်လုပ်မလဲဓာတ်အားကိုဘယ်လိုထွက်မလဲထုတ်လာတဲ့ဓာတ်အားကိုမှဒီလိုအပူပေးကိရိယာတွေကိုဘယ်လိုသွားမလဲဒါအလျှက်စစ်သမားပြီးတော့မှအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ရေကပူလာတဲ့အခါမှာဆိုရေကအငွေ့ဖြစ်သွားမယ်ဖြစ်သွားတဲ့ရေကိုမှပြန်အေးခံတယ်အေးခံတဲ့အခါမှာဘယ်လိုပုံလဲအေးခံမယ်လေနဲ့အေးခံမလားပန်ကာနဲ့ပဲအေးခံမလားဒါမျိုးတွေပေါ့လေပန်ကာကလည်းဒီကလာလျှက်စစ်ကပဲဒီပန်ကာကိုလည်းလေလို့ရအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဒါပြီးတော့မှနော်ရေတန့်အောင်ပြုလုပ်တဲ့နည်းတွေဒါဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ design idea ပါလဲဆိုရင်ဒါတော့လက်ကျေးလက် data တွေမှာဆိုရင်နော်လူကနေအားနဲ့ပြုလုပ်တဲ့နော်ရေတန့်စင်စနစ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေကဘယ်မှာအရေးကြီးလဲဆိုတော့တော်တော်များများနေရာတွေမှာဥမာပြင်နော်စိုက်ကလုံးမိသွားလို့နော်ရေတန့်မရရှိတာတို့နော်ဥမာပြင်နော်ရေကြီးလို့ရေတန့်မရရှိတာတို့မိုးခေါင်တဲ့အခါမှာရေတန့်မရတွင်းရေထုတ်လိုက်တဲ့တွင်းရေရဆိုရင်အညစ်အကြေးတွေပါလာတယ်ဒီရေတွေဘယ်လိုတန့်ရှင်းအောင်လုပ်မလဲဒီဟာဆိုရင်ကျေးလက် data ဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့လည်းသက်ဆိုင်တာတစ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီ idea ကိုအခြေခံပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့ design ကို mechanical သမားတွေရာဆိုရင်ဘယ်လို design idea ဖုတ်မလဲဆိုတာကိုစဉ်းစားဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါတက်လိုအပ်တဲ့ handbook တွေကိုလည်းသက်ဆိုင်ရာအပိုင်းမှာပေးမှာဖြစ်တယ် So today is we are talking about the mechanical design system so that firstly I talk about the how to provide the pure water when you are cooked as for in this case you open this pot so on the lid you can see this water so those waters are the when you cook this rice the water will be steamed those steams are they collected at this your lid so this means that the steam is cooled by the outside air and then you can get the pure water therefore to get the pure water firstly you have to heat the water you have to heat the water by heating the water all the dust, all the impurity will be left. Only the pure water will be evaporated. The pure water is cooled down, and then you can call it the pure water system.
Therefore, the most important one is that you have to provide the appropriate fire. You need the electricity to provide the fire to boil the water. So where you get the electricity? Here the principle is we are electricity hand generators provide the electricity. So the hand generator need to be driven by the more efficiently driven by manually. So similar to your bicycle, you can see that this one is the chain driver system, the chain connected to the wheel. So the electric four cans are converted to the many so much and less mechanical torque. So therefore this system is also installed here. So that here you need to, as a mechanical engineer, you need to install the appropriate the mechanical drive system, more efficiently drive the drive system to produce the electricity. The electricity is connected to the heater. The heater heat the water, and the water will be evaporated, and the evaporated water will be cooled down, and then you can get the pure water system. So this is a very important for the environmental design project. When you dig at the ground, the water coming from the underground well will not be pure. So there will be many diseases, waterborne disease can happen because of the water is impure. Therefore, for this safety and health of this people living in the countryside system, we have to provide the appropriate pure water. So this is for the MAN-USA project, MAN-USA individual projects to convert the impure water to pure water system. So this one, that aspect you can see that this aspect is a mechanical aspect, mechanical chain driver system, driving bed. Those things are relevant information in handbook I will provide. And here is a electrical connection to the heater, appropriate cooling system. Those are the electrical aspect. Those things are both electrical and mechanical aspect for the individuals water purifiers projects. Download the water purifier project ma atom useစနစ်ကိုဒါဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ project ကိုဒါဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့ idea ကိုပေးနေတာဖြစ်တယ်။ So this is for the design diagram regarding the block diagram. And then the design block diagram as we know below unganunet the somale no to a block diagram for the water purifier project no to Nila and Badalo no below the ada umami dima for better supreme or supreme but the data Nila the generator later come I later come no I am a bit ma Shasida to be there I has it down as the God piano blue water swap of Yatari. Yamu Emma Bade say by na container bame, Fedari bame, heating system bame, Sabu de bame, Naga, Fanny bame, sporting frame bame. Taria was in Bawine say by Popiatari. Those are the component if we container, Feda, heating system, supporting circuitry, Coba by, and so this will for the general overview circuit arrangement diagram. And the Padalo, mechanical the Mari in the Nea by actually I use this way. Look at it, no design project the mechanical handbook boame, a mechanical handbook they actually part as well, Bioma. So in this design, you have to utilize the handbook of the mechanical system. At all mechanical but the mechanical below say by the part as well, the mechanical handbook boame. And handbook boame a pine you of Bioma. Mechanical handbook machine design no handbook ကိုပြောမယ်အဲ့တော့ခါမှာဆိုရင်အဓိကကြတဲ့အချက်တွေကဘာလဲပါမလဲဆိုရင်အဓိကကြတဲ့ topic တွေပေါ့လေအဲ့တော့ Peter water purifier system
အဲ့ဒီမှာ mechanical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ machine assembly ပါမယ်နော် chapter 8ပေါ့လေ mechanical design handbook က machine နောက်က mechanical motion chapter 10.2 အဲ့ဒါတွေပါမယ် spring တွေအကြောင်းတွေပါမယ်နော်အဲ့ဒါ machine assembly တော့ခုနပြောတဲ့နော်ဒီလို design ကိုလုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်နော် mechanical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ machine assembly အကြောင်းကိုလည်းသိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ machine နဲ့ပတ်သက်တဲ့ machine motion နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းကိုလည်းသိဖို့လိုတယ်နော် machine design တွေ machine motion တွေအဲ့ဒါတွေသိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ spring တွေနော် frame တွေတိဆောက်မှုတွေအဲ့ဒါတွေအကြောင်းနဲ့သိဖို့လိုတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လူကလက်နဲ့နင်းခြေထောက်နဲ့နင်းတယ်နော် spring နင်းလို့ပါနင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင် machine နော် motion ပေါ့လေဘယ်လိုလဲပတ်မှုရှိတယ် spring တွေသူ့ရဲ့ပတ်သက်တဲ့ gear တွေဘယ်လိုဆက်တယ်ရှိတယ်ဆိုပေါ်ပြရမယ်။နောက်တော့က heating နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပေါ်ပြရမှာဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲရေကိုအပူပေးတဲ့အခါမှာနော် heating နော်အပူပေးမှုတွေအကြောင်းအရာတွေပေါ်ပြရမယ်။ပြီးတော့မှ fan တွေ copper pipe တွေအဲ့ဒါတွေလည်းပေါ်ပြမှာဖြစ်တယ်။ဒါတွေကဘာလို့ဆိုရင်အဲ့ဒီ project လုပ်ဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့နော် mechanical နဲ့ပတ်သက်တဲ့ handbook မှာဘယ်အစိတ်ပိုင်းတွေကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ် so those are the mechanical component in this project so that we concern about the machine assembly chapter 8 of the mechanical design project and also design handbook and also heating is the chapter 9.2 and also the spring machine motion are chapter 10.2 those are component those are the aspect of the mechanical design handbook because of that when you are want to design this machines are electrical PDS power water purifier project those are the reference those reference need to be utilized therefore I show you the mechanical design handbook and that the water purifier design handbook မှာเนาะခုန project မှာသုံးဖို့အတွက် machine assembly တို့เนาะ spring တို့အပူပေးတဲ့စနစ်တို့ motion တို့အဲ့ဒါတွေကဆိုရင်เนาะသူနဲ့ပတ်သက်အသေးစိတ်အကြောင်းအရာတွေကို machine design handbook ကနေပြောရှားမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ machine design handbook ကိုပြောမယ်အဲ့တော့ IUI ကျောင်းသားတွေအတွက်ကတော့တက်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေကတော့ဒီ machine ဒီပြောတဲ့ဒီ handbook တွေ link တွေဘယ်က download လုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပေးပါဖြစ်တယ်เนาะအပြင်ကလုပ်ရတဲ့လူတွေအနေနဲ့ကတော့အဲ့ဒါလိုချင်တော့ IUI ကို enroll လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်တော့ design project နဲ့ပတ်သက်လို့ဆက်ပြီးသွားမယ်ဆိုရင်ဒီ handbook နဲ့ပတ်သက်အကြောင်းကိုသွားမယ် machine design handbook lesson 3သွားလိုက်မယ်ပြီးတော့မှเนาะ textbook ကိုသွားမယ်เนาะ textbook ကိုသွားမယ်ခါမှာဆိုရင် machine design handbook machine designဒါပို့လေးcalculation of machine design textbook calculation of machine design ဒါပါလဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီ design ကိုလုပ်ဖို့အတွက်เนาะ calculation of machine design အဲ့တော့အဲ့ calculation of machine design မှာ chapter 8ကိုသွားမယ် so this is for the chapter 8 calculation of machine design now this is for the marks calculation of machine design handbook the handbook I will provide in this case chapter 8 is machine assembly chapter 8 က machine assembly เนาะဒီ set ကိုတိဆောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်เนาะတိဆောက်ရမယ့်ဟာတွေဘလို့ဆက်သွယ်မှုရှိတဲ့ဟာတွေဒါ machine assembly အဲ့ chapter 8တခုလုံးကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်เนาะmachine assembly နဲ့ပတ်သက်အကြောင်းအရာဖတ်ရမယ်ပြီးတော့ခါမှာเนาะ so this chapter 8 is a machine assembly you are concerning about the machine so this is the machine assembly chapter 8 machine assembly the detail aspect of the machine assembly you have to read about and also the chapter 10 is a machine motion so chapter 10 is a motion of the machine. So this is for the how do machines are moving, how do machines are rotating. So chapter 10 machine motion, you also have to read about the machine motion. How to link the machine, how to connect the gear. Machine ကဘယ်လိုရှိတဲ့ gear တွေဘယ်လိုသွားမလဲ။ဘယ်လိုဆက်သွယ်မှုရှိသလဲ။ဒါတွေအကုန်လုံးเนาะဒါ machine motion နဲ့ပတ်သက်အကြောင်းအရာတွေဖတ်ရမှာဖြစ်တယ်။ပြီးတော့မှเนาะ chapter 9ကတော့เนาะအပူပေးတဲ့စနစ်တွေChapter 9 machine energy
ခုန machine မှာဆိုရင်တော့ mechanical power နေမှာဆိုရင်လျှက်စစ် power ထုတ်ပေးတယ်ထုတ်ပေးတဲ့အဲ့လျှက်စစ် power မှာဆိုရင်အပူပေးတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေနော်ဖော်ပြထားတယ်ဒါဆိုရင် heating တွေအပူပေးတာတွေအဲ့ဒါတွေဖော်ပြထားတယ်နောက်က fan တွေဒါတွေကဆိုရင် machine assembly machine assembly နဲ့ပတ်သက်အကြောင်းအရာကိုမှဖတ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီဖတ်တဲ့အခါမှာဆိုရင် machine မှာပတ်သက်လို့လုပ်ဖို့ဘယ်လိုဆွဲမလဲနော် spring တွေဘယ်လိုတက်ဆင်မလဲနော်နောက်ကအလုပ် energy ဆက်ဆံမှုတွေ energy နဲ့နော် spring တွေရဲ့တက်ဆင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေနော် spring နဲ့ပတ်သက်တဲ့ formula တွေနောက် spring နဲ့နောက် fan နဲ့ပတ်သက်တဲ့ design တွေအဲ့ဒါမျိုးတွေအားဆိုရင်တော့ဒီ machine နဲ့ assembly နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေဖြစ်တယ်။ဒါမှမဟုတ်ဒီအချက်လက်တွေအားဆိုရင်ခုနဖော်ပြတဲ့နော် mechanical design project ကိုဖော်ပြလိုက်တယ်။ဖော်ပြလိုက်အဲ့ mechanical design မှာပါဝင်တဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေမူတည်ပြီးတော့မှနော်ဒီအစိတ်အပိုင်းတွေပေါ့လေ chapter 9.2 ဆိုတော့ helical spring တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေနော်ဒီမှာဆို helical spring နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေဒီမှာ spring ကအားနဲ့နော်လုပ်ပြီးတော့လဲပတ်မှုသွားတဲ့ဟာတွေဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကိုကဖတ်ဖို့လိုတယ်ဒါမှဒါလေးဒီ project ကိုလုပ်ဆောင်လာမှာဖြစ်တယ် so the in the projects are I have all these given you the project idea this is the project idea this project idea is a Petersson water purifier အဲ့တော့အဲ့ project မှာဆိုရင်ခုနပြောတဲ့เนาะဒီလိုလဲပတ်မှုကိုဘယ်လိုပေးမလဲလူအားနဲ့လဲပတ်မှုကိုဘယ်လိုရမလဲเนาะအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် machine လဲပတ်မှုတွေလိုမယ်နောက် gear တွေ machine drive system တွေ assembly တွေလိုမယ်ဒီအကြောင်းအရာတွေအဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုမှเนาะသက်ဆိုင်ရာ engineer handbook တွေမှာရှိတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့တို့ဆက်ဆက်မှုတွေကိုပေးလိုက်တာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေအဲ့ဒါကိုမူတည်ပြီးမှဒီတတ်မှတ်ထားတဲ့ machine design handbook ကနေပြီးဒီเนาะ mechanical design handbook ကနေပြီးတော့လိုအပ်တဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေဘယ်လိုရှိတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ဒီ machine design handbook နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေနော်ဒီ machine handbook အဲ့ machine design handbook မှာ chapter 8ရဲ့9ရဲ့10ကိုဖော်ပြထားတယ်။ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီ design မှာပါတဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေမူပြီးတော့ theory အနေနဲ့ဘယ်လို background ရှိတယ်လောက်ဆောင်မှုတွေဘယ်လိုရှိတယ်လဲဆိုတာကိုဒီ machine design handbook ကနေပြီးတော့ဆက်ပြီးရှာဖို့ပြီးတော့လေ့လာဖို့လုပ်တယ်။ဒါဆိုရင်ကျက်စစ်စက်မှု engineer တွေအတွက်နော်ဒီနေ့သင်ခန်းစာဖြစ်တယ်။ So this is a lesson for the mechanical engineer. I present you the design project idea. The design project idea I provide, and in this ideas you have to utilize the individual component. Those individual component, their construction, their application, their method, appropriate theory, you have to find out in the mechanical calculation handbook, the mechanical calculation handbook. So in the mechanical calculation handbook chapter 8, 9, 10, they are the appropriate mechanical component related to your design project. No? အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာပြောတယ်။အဲ့တော့ဒါတော့ဒီနေ့ပြောရဲ့အကြောင်းအရာမှာဆိုရင်တော့လျှက်စစ်သမားတွေအတွက် building electrical supply system နဲ့ပတ်သက်တဲ့ schedule မှာဘယ်လိုအချက်လက်တွေလိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းဖော်ပြထားတဲ့ design outline ဘယ်လိုရေးရမယ်။ဘယ်အချက်တွေပုံတွေဘယ်လိုတင်ပြရမယ်ဆိုတာတင်ပြတယ်။ထို့အတူပဲ mechanical သမားတွေအတွက် project တစ်ခုကိုတင်ပြလိုက်တယ်။အဲ့ဒီ project မှာပါတဲ့အစိတ်အပိုင်းတွေကိုမှလိုအပ်တဲ့ theory ကိုဘယ်ရရှာရမယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြတယ်။ဒါပါလဲဆိုရင်လက်တွေ့နဲ့စာတွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်တာဖြစ်တယ်။စာတွေ့အနေနဲ့ကတော့ကျောင်းမှာသင်လိုက်တယ် theory သင်လိုက်တာပဲเนาะဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ theory ကိုတကယ်လက်တွေ့မှာဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတဲ့ဥပမာကိုဒီနေ့เนาะ lesson မှာတင်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်။ In my lessons I show you that how the theory and the practical can be related. So theory aspect, practical aspect, design project I give you, and then how to get this relevant theory background from the reference source. ဒါတွေကိုဖော်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီနေ့ကတော့เนาะပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကတော့ civil သမားတွေအတွက်အိမ်ကိုတိဆောက်တဲ့ schedule ကိုတင်ပြခဲ့တယ်။ဒီနေ့ကတော့လျှက်စစ်သမားတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာနဲ့နောက်စက်မှုသမားတွေအတွက်ဒီ design project ကိုတင်ပြခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဒီနေ့တော့ဒီလောက်ပါပဲ။